ngasi June ki tang kunapan numidang waram da phonggiba tongan ba pauche singdagi maroiba khara lokhosarga Manipur Circle News ki maikai dagi myamda paudam jari ahan bada kanglaipak ki mera pauche dagi lokhosage drug ki case ka mari laina na far basura chanpur dagi naha mari Mizoram police na court puthorakpada gari dagi nanthoktuna chenkhre pathok chari taminase Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act in the NPS Act 1985 ki makhada faduna Mizoram ki jail amada thamlakpa Manipur ki Surachandpur district ki mioi mari leinaba court puthokna ba porokpa ki lambi da nanthoktuna chenkhre hairi Surachandpur ki mioi mari aduna makhoi bu puriba prisoner ban adugi thongnau gi mingsil thugairaga nanthoktuna chenkhebani hairi Mizoram police ta gi phangba paw gi matung inna nanthoktuna chenkheba mioi mari adu Surachandpur district ki Boljol khuldagi Pawbo Singson sahi kunjam doini S Joljang Buitong dagi Genkhau Paw Haukip sahi kun mari Surachandpur ki Bolmol dagi Daniel Laljathang Baiti sahi kun amadi M Saugel Village Surachandpur dagi Augustine Saikholala Haukip sahi kulhumdoi kawi hairi prisoner ban dagi nanthoktuna chen ki mioi mari asi phanabgi damakta hojik Mizoram ki kangbuna makhoina lerangani haina thajaba mafam singda paksana thibo humbagi thabak chathakre hairi makhataba pawda pawnil khon pawche de lokhochage chief minister sinba natraga sendaba haibase aya ki khota leiba natte chief minister na phongdole pathokchage Manipur ki chief minister sinba natraga sendaba haibase maha ki makhota leiba natte hojik ki oinadi lamdam asida thokliba irang asi loisinaba honabada mai onsinduna leiri haina chief minister nongthombam birena phongdorakle ND TV na loba akhanaba interview amada wafam asi phongdokladuna hai 35 suba Lok Sabha Mikhalda state asida BJP na phangkiba vote masing adu ka hena nemba oikide party asina phangani khanba vote masing adu adumak phangba ngamkhi adubu lamdam asida oiriba phiba masina maram oiraga Mikhal mai paknabagi masing adu phangba ngamdaduna maithi khibani irang asiga mari lena miyamgi asawba lei haiba khangi orekliba phiba masidi tarai ba amade natte haiba wafam su thamki